fourth years, congratulations, graduate na mo karong March, and kuan, college na mo, inyo na may biyaan, others din mo, wag mo nagkuwat na mo. Joke ra. Kanang kuan lang, kanang study well, dayon. Enjoy sa college lang o ayaw sa mo pag ninyo o uyab-uyab sad. Ayaw po na kay kuan. Maabot na sa right time. Thank you sa diay sa mga banding-bandings na nabuo diri sa school. Di ta mo makalimtan. Bisin gamay pa to. O hope sad nga dili ninyo makalimtan. Kuan lang kanang study well lang. God bless. Bye. Hi guys. I just want to say congratulations. Thank you for all the memories. Hope na ko na ma-successful mo in the future and wish na ko na ma-happy mo sa course na inyong kuhaon. Yung mo pag-uyab-uyab nga to ha, especially ikaw, Kuya King. Hanang hilumon kayo karon pero basig indo. Hindi ka college mo kay kuan, chick boy na kayo ka, makita niti ka nga naa kay kuan, kuya babae. Sige, basig na ginilakay na niya mo dira. Bye! Hi, fourth years. I wish that you will be successful in your life and graduated your college course and find a good job in the future and congratulations, may God bless you. Hindi mo magamit, bye-bye! Man na.